Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiay. Asima roham dihami, toddim toddi parbadiay ma na mga rajay ate-ate doho pikiran nami be. Asa takkas sutangiho kami, jala takkas watu sihami, hatam na badiay. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita sadarion, minggu na paunopod dung Trinitatis, ima na tersurat di buku Tolu Johannes Bidusada, mamukka sian ayat 5, sahatu ayat 8. Tolu Johannes Bidusada, ayat 5, sahatu ayat 8, tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Nadenggad do pabahenami anggia, na tu akadongan nang tung akatamue. Di hati dakon nasida do holong ni roham di jolo ni huriai. Denggamma paborhatomu nasida marguru tu natama di debata. Ai ala ni guarido nasida borhat. Danga dong di jalo nasida agia aha sian akka parbegu. Di baheni tamama hita majakon akan nasongoni asa gabe dongan pangula hita pajongjong hasit tongani ima sahana. Huria nahina holongan ni Tuhatta sudedo jolma makalomohon ngolu na marguna ngolu na hasea ima ngolu na mapakorhon na dinggan tu saluhut jolma di keluarga, di punguan, di huria, dohot dina humaliang ibana. Dakea di parsitahalak asa gabe sisogo ibana di nguluna. Alai bohado asa marguna tuna humaliang ido nata parsita manang di parsita torop jolma. Huria na hinaholongan ni Tuhata, heado tahe tubu suku-sukunod di bagasar rohata, nunga marguna au di ngolukon, ahado na kupatu-patu keluargaku, tudongaku, dohot tu akan na humaliangau. Ahado na kupatu-patu gereja, ahado na kubain Tuhan, dia do na kubain Tuhan, hobartu syair ni buku edeta na tersurat di buku nomor 784 ayat 1 ayat 2. Huria na hinaholongan ni Tuhata, molo tapamanat di partikiatan waing, dohonom ma sada-sada jolma na marhasil, molo adong jabatanna. Dohonon sasahalaki marhasil, molo mamora ibana, gok artana, gabe sahalak na terberita, dohotlan akana asi. Alai, amang inang, uria na hinaholongan ni Tuhata, taingok ma, dada i suha-suha ni jolma na marhasil, di adopan ni debata. Molo di adopan ni Tuhani, hata wota dada diukur sian na adong na dihita. Sedia godang artata, sedia godak kamoraon, dohot na adong dihita. Hasatiaon mangulahon na denggan, jala rade marsiurupan, songot topik ni minggutta sadarion, ido suhat-suhat ni hatawota di adopan ni debata. Tudos doi huria na hinakolongan ni Tuhata, dohot na pinasahat ni turpuk jamitatta sadariot tuhita. Surat Tolu Johannes ima surat nama saijepek ay hola sabid dudo suraton. Tusigayus do hasahatan ni suraton. Ima na sinura ni Apostel
Johannes. Gayus ima sahalak na terberita. Terberita ibana dada alani hamoraonna dohot manang jabatanna. Na terberita do si Gayus alani haburjuonna majakon aka perberita nauli dohot alani haburjuonna manarihon aka narikot dina poso ni Tuhani manang aka perberita nauli. Diuka do bagasna hasahatan ni aka perberita nauli di parade aka narikot huhut diurupi asa denggan mardalan ulaon perberitaon nauli dang perjamita yang gosi Gayus dang panurirang ibana jala dang apostel alai masai terberita do ibana ala ukap ni rohana mengurupi ulaon perberitaon nauli domutusima amang inang nanaing oddol honon ni turpuk jamitata sadarion tuhita asa marhite turpuk jamitaon molo dioddol hot tuhita marhite topi minggu marsiurupan adong ma pinomat tolu nama cai arga si putih hatta gabe parsiajaran di pardalanan ningolutta sian turpuk jamitaon. Na parjolo diigil do rohana marsiurupan siak kita na parjolo patu paut ta ima ukap laho mabahen na denggan. Ukap laho mabahen na denggan. Jadi tusude jolma manang tusude halak do ikon ukap rohata laho mabahen na denggan. Tung masai tarpasu-pasu pakalalaan ni akanaro sian luar ni luat ni hita lumobi aka perberita nauli ala adong nama jakon jala narade paradehon ingana dinasida. Aina boi do gabe maol situasi ni aka pangula nasai marpidda-pidda laho pararaton barita nauli molo so adong nama jakon nasida. Dada holan nama ngukak bagasna parmiana dinasida. Alai didokdo mengurupi nasida marhite cara natamadi debata. Ido na pinatupani si Gayus diturpuk jamitaon. Adong las ni roha dohot partamueon nagok holong. Ai di parade do si panganot dohot si inumon. Podoma dohot akana asing na diha porluhon nasida. Pabahenan nasongonon tung macai mangurupi do di akka sibuan berita nauli. Ala soadong dope ditadda jaladang piga ditadda na diluati. Ala ni holong ni rohana di berita nauli dohot dihuriai gabe tergerak rohana parade na boy si patuponna. Hurian itu hatta ditiki nuai ngoddo padohanon songon namura ala nunga maju nunga adong inganat di parade huria nunga takas akan narikot si pakeonna doho si panganonna ditiki masa-masa mulai ni ha kristenoni macai takas doha maoloni diadopi aka misionaris narosian luar ni huta nang luar ni bangsota. Hobartu aka berita perdalanan ni huriai nang misionaris naung dibukuhon gudang do penolakan tu perberita nauli. Dada hola penolakan bahkan permusuhan pengusiran dohot pamunuan. Torop do aka raja-raja nang pangituai di aka huta do di aka luat na somajakon perberita nauli jala ido ubain hatop rarat ha kristenoni. Parbue ni holong ni rohani Kristus ikon lam takas do di parbuehon. Songo dia mahita patu pahoni. Ima marpabahenan di bagasan haserepon. Dungi dinggat di patupa nang peso ditadda.
asal matu perberita nauli tajakkom madenggan. Dijakot denggan jala denggan di paborhat. Bulus rohana mangurupi ala ni holong ni Tuhan na mangula di bagasan rohana. So dudos doi dohot tuturpuk epistelta lima natar surat di 5 Musa biddu 15 takas du di sosohon asa ukap roha jala buha tangan laho patupahon pangurupion. Huria nahi naholongan ni Tuhatta na padua homma nani oddolhon ni turpukon ikot tapatupa di ngolutta asa parsidohot tita laho marbarita nauli. Pakobasiod di huriai dada sebatas natarida nang petung gudang do nama kasih holi jala lebih diperhitungkan alai gudang do na mangula di balik layar manang mangula di naso natarida na patuluson akka sada-sada ulaun songoni do parangen na di patorang di ayaton khobar tu berita nasahat tu si Johannes masai ulido sikap na pinatuduhon ni si Gayuson adong di ibana holong dohot si hol ni roha asa pasidohot di ulaun adong keramahan adong dohot ketulusan nang somar jamita manang mangajar manang si palu uning-uninga si Gayus alai didok si Johannes nunga termasuk ibana songod dongan pangula na pajongjong hasitongan. Hurian itu hatta na dihirim di tikion ima naing lam tubuh semangat parhuriaon marhuria di ruas dohot di akka partohonan ikon rap memikirhon songon si Gayus ahado na boy patu paotta laho patuluson sakap ni debata di tonga-tonga ni portibion omma bagian ni holong ni roha di hasitongan ni barita nauli dohot tanggung jawab ni haporseaon di Kristus Yesus. Huria nahi naholongan ni Tuhatta na patuluhom ma si putih hatta na macai arga sia turpuk jami taon ima diigil do asa marguna ngolutta tuna humaliak kita mapakorhon na denggan lahu mendukung pardalanan ni ulaun berita na ulii tarsongon ngulut taon unang ma asal mangulu alai mapakorhon manian ngulut taon naing ma tapakke ngulut taon mangulahon ulaun na marguna taparhaseyang maakatiki na nilehon ni debatatu hita laho mabuan majakon dohot pararaton barita naulii manang di dia pehita maringanan. Tauji majolo mabayakon bonani kalapa amang inang huria nahi naholongan ni Tuhatta. Molo taparatete bonani kalapa mulai sian uratna batang daun airnya bunganya bahkan buahnya sude marguna tungulu ni jolma. Menurut hasil penelitian, akarnya boy doi gabe obat-obatan dengan takaran tertentu. Songoni nang batangna, boy doi dibahen gabe meja, kursi, doho peralatan ni akar rumah tangga na asing. Bulung nape manang daunna, boy do dibahen gabe anyaman ketupan, dohot hiasan akana asing. Jala aekna, boy do diinum, jala sangat bermanfaat doi tu hahipason dohot kesehatan ni pamatangta apalagi mabuahna boy do dibain gabe ragam ni si panganon naing songonima diigil ngulut taon ikon marlapatan ikon marguna jala mabuan dampak na positif tu akadogan nang humaliak kita alani amang inang huria nahi naholongan ni Tuhatta tau kak matu toktong rohatta jala ukap dohot tangatta rade laho marsiurupan lumobi ma mangurupi pardalanan ni barita nauli asa tulus mardala denggan jala lam rarat tu sadok
liat portibion. Gabe halak Kristen, gabe ruas ni huria naringgas mangurupi mahita. Molo tung soboi pehita mangurupi, molo tung soboi pehita marsiurupan pinomat. Unang ta abadi, manang unang ta orai, dongata narade, jala ukap rohana, laho mangurupi. Amen. Martangi yang mahita. Maulia tema diho Tuhan debata Jehovah, naum papatarhon asini rohami, marhite hatam nabadiai, naung saur tu tonga-tonga nami. Suaton bagas di rohanami Tuhan, asa hupar bueho kami, ngolu natama, jala luhut pabahenan nami, marguna dohot tu akana humalia kami. Amen.